is mar sé dón le creibh si, agus tá fástia mar ofaigh a plan le teanga in seo san níor chuisceart. Ribh sin chaime th fiche bliain mar geiréador gharmúil I mal farste agus buag náisiúnta Glanmheithe. Bhí spéis fi le go a gcónaí an crusaí teangan agus pobl agus tá céim anratha agam sa réalaigh agus sa litríocht ó Ollscoil Olú agus diplóma sa phleanáil teanga ó Ollscoil na hÉireann Gaillimhe. Bhí a gcónaí gríomha an crusaí pobl in seo dús le CLG Ghídóir na chaime seall mar chaithirla agus le thar Jim Líana a gríomha le Comhairm Forbar a Ghídóir in seo agus ag féimú mar rúnaí ar an chaiste ag an lumaite. Más an fásta gur chóirdan na hofaigí plán le teanga a bheith gríomha leis na heagraíochtaí Gaeilgeann sin ar fud na tíre agus tá ar bhórdstúra glór na ngéil fi lethir chomáid agus ar bheithal géalteachta chunú na Gaeilge. Tá mar bháil fásta de chóirle lech féthe na TG Ceathair agus dhéanam ga dhéireacht a bheith anghiríomha ins na gréthe sinna ar fád den fást.